Hello everyone, bahai tongbai, tamo khai tongbai? Ang khe tak bazaro thangwi tongo, watwi sek sek, watwi sek sek phano bohok le ok khuimani hamyo hai da na, bohok to san bwle mai. Hwnkhe bai chana hinkhe to mui rok nangnai, haini bagwi bazaro khe thang tongma ta watwi sek sek phano. Hwnkhe bazaro saichungno thang tongo ang. Bazaro sokpaiwi eko rang kwrwi, rang kwrwi pai kisa tiya eko aswkno je oro nukmani aswk tongo hinkhe kariwi hatingna hinwi hai khe tamse o ma dogan aswk khe mwkhwtwng rok. Hwnkhe je tongmani je nwng achukjak aswkno kisa misa twi phaikha amse dam bai bini ta sasiro ma pura tomato kg 80 taka hinkhe ang 50 taka ni twi phaikha bangtwi khe hinwi sao hinkhe ba hinkhe papda a 140 taka phu. Kg 400 maio, hingke 100 ni twi hai khe haphang kwbangma mankha, hingke 750 bai twi hai khe ang bo bazar hatingna thangmani hingke sobai 30 taka ni twi hai khe phanok 50 taka ni, aboni pore kala jira 20 taka, hingke dal motor 30 taka, hingke aro ni thangjuka 50 taka, hingke moso 250 bo, hingke nahari oro se bwskang gara ma bikhari kaisa thangsinai ang pura. Mai mui se tongsinani aswk khe manwi dam dam bai khe abo ma, ma mui songrana kho tabuk. Bini kono hade ang nogo phaiwi bajiwi tongo tabuk hinkhe mui songnani bagwi. Aki rogo hinkhe ang bajiyawi songsamani hai de na, ang norokno share khaikhe bajiyawi songmani hinkhe ta tini hinkhe bajimani share khaisinai ta recipe. Hinkhe tomato bai songnai, tomato ani oro phuljaknai kwrwi hinkhe ang kuni o togwi nakha ta hinkhe. Tai yang mosola rok phulwi nakha hinkhe ang tamo tamo rwkha sai kheno o jaga o hasing, risum, hasing kisa tei aswk risum hinkhe jira, piyaj, som, swtwi, moso aswkno hinkhe tomato ta hinkhe norok uansukha tomato bai simi khwiya hinwi tomato bai simi phano khwiya, norok try khai naidi khwiya, bwchwlwi rok khibiwi songdi ta phiya ba. Aboni pore tomato mojimani pore hinkhe bwtwi riwi, kutuk riwi, mun phunwi, khichonwi, teisa kutuk riwi, somsa naikheno kari mankha ta, thogo norok try khai naidi, khwina rok ta kiridi. Eko naisik ani mui bwsa sap sap khe kutugwi tongkha, gas bo desbo huri thok rok rwchap thabai thokno mui songkha hinkhe hai rwna mui bwsano sap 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 khe kutugwi tongkha. Songmani mai kholobwi aswk mai kwchangno ririkha. Tabuk khe khichonwi risinai mui bwtwi kutuk suka, kutuk suka hinkhe ani bo rosrok nokra nang belai hai de bana. Khakolok kisa tong phungo sogwi se thangano. Hingke sobai paito tuju kha miyan se paiya kuphuma hai. Khana swtwi bai gudok chanani. Aluk rok khe ang aswk chaya mangso rogo hingke mui rok haino tei thusiru aluk bajar ang aswk thokjakya. Khe moso oro khe phantok mwkhwi oro khe phantok oro khe swtwi. Oi, omo khe kisa kormo kormo. Kwchak kwchak, omo khe bazar ni pai tubumani o kwchak kwchak hwnkhe ikoro pai tubui obo khe kwchak kwchak lai. Motor nahmani khe wngna abo. Hwnkhe omo hwnkhe kormo kormo taisa. Hwnkhe chini nok malik rok phaimani. Mui mui tongkha naithok kaiwi. Mobile o khe sitra kha ta, sui sui khe ba khobai thaka. Colour bai naithok. Hwnkhe off se khai mankha eko. Deng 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 deng. Motom le thok sukha. Bwtwi kwbang hamya pohor o tamo thik wngkha nai se. Khai rwkha mui khe tongo kangala baja kisa. Tongo khakolok mui swngjak. Oro jwn thok rwchajak nahari. Aswk rwchajak khe homa logo se. Norok khe to sujak sinai da bo. Gangla baja, khakolok kwran, tomato, khe mui khe tak mai chanai khe. Guys, ani recipe rok bahai wngjakha, comment khai sadi ano. Norok bo nogo try khai naidi panda. Serya waisa ri chana hinkhe, serjak hinkhe, serka hinkhe bini buphang rok gelai thangbai aboni bagwi seryawi direct mosla rok yoglak da, mane songlak da. Aphuru mosla bai baksa pabdano bajima hai khaidi ta, ari khai songdi thok suku pura. Hey guys, vlog paiya kho, eko nahar tak step danger danger masala puri rok serwi tongo ang tabuk, masala puri chana muchungo hinkhe ba serwi tongkha ta tabuk, sena nai tong ta hului tongo, sab sab masala puri thokjak sana muchung khe saimano comment khaiwi, hinkhe tabuk naidi ani puri ten teren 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 nahar thasong khe pura motom wngwi thoksugo norok waisa phano chaya kho hinkhe chai naidi. Tabuk khe cha bai puri chanai, masala puri thokmani nahari ar nogo sab phai hamani phaijak. Hamani song phaijak chini nogo, hinkhe chwng tabuk puri bai cha nwnglainai ta kothok kothok khe. 1 hour later. Guys, tini khe ang bo kwchwng khai sajwkwi yakwi kisa nongkhormani kaki bai phungni cha rok, puri rok chawi mai mui se pheleka, mai sokwi wngkha, mai mui se heka ta mela ma to kisa kam nango kaki bai hinwi thang tolaimani. Hamani thangsinai tabuk nogo. Tata guys hinwi segere. Tata guys hinwi de. Tata guys. Tangkhe to 20 taka ase. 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 Saise do. Chwng ayang melar mato account khulukna bagwi thanglaimani se, hinkhe phaikheno rest rest ma khaiya, mai simi phat phat chawi ma thangkha kaki. Momo swnamnani bagwi tok bahan togwi tongo gura gura khaiwi. Swnamnani momo challenge nukmanai norok. अच्छा, ठीक है। Challenge video. Oro khe swnamani video wngkha ta. Challenge khainai Riya bai ang. Kwrwi bwla swnamjaknai rok. Ten ten nahari guys, ani momos bwswk thas thas ekdom rwja rwja sitra bai mani. Haiphano borok chehra naithok bai sinijak ya ma khanai dana gun bai si po. Hinkhe ani momos bo amtwino ta chehra sitra phano gun kaham ta. Naila haiphano aswk munsukya ko omo teisa ruknai ang thapa jaga chakya ang tongkha hinwi se ang kari tonwi rwo teisa ruknai oro khe soup swnamwi tongo hinkhe. Wngkha soup o tongmo golmoris emorok rwna nang rwkha hinkhe tei thogo ta. Hinkhe oro khe swtwi bai sobai alu khaiwi gudok boksai rwkha ang. Abagwino omorok kari ma tonikha ta hinkhe tok bahan kisa yokprai narakha. Momo no teisa ruknai ko omo khe khana songnai tok bahan. Parcel oro. Tinta kaisa bindol ri nai tongo. Thoka. Pek pek. Ha? Pek pek. Atam ya kahai. Twi kwbang khe sabo twi sakao kasai wngkha ta. Hwnkhe to thokjak. I thokka ba soup sibi betlai. Sombab kha. Okay, feedback ma khna le. Momo ni. Hwnkhe chwng next time buphuru challenge video khaijak sadi. Oksugwi takha last khlaijak chwng. Ikon hade o kaidi tusuk sadi gamla kotorma 100, mo 100. O cycle bai pharnai 100, 100 hwnwi oro dara kha.